Dyffryn Ogwen mewn gwirionedd ydy un y prif ardaloedd chwarelyddol Gogledd Orllewin Cymru. Ond beth sy'n diddorol ydy ffordd y Dyffryn yn ddangos bob elfen o chwarelyddiaeth. Nid jyst y chwarel ei hun, ond pentrefi lle cartrefwyd y gweithwyr, y patrymau gwahanol yn y pentrefi a threfi hefyd, systemau cludiant rhwng y chwarel a'r porthladd, ac wrth gwrs dylanwad teulu Penrhyn a chastell y Penrhyn dros y Dyffryn. Dyfodiad arian i Ogledd Orllewin Cymru trwy planhigfeydd India'r Gorllewin ac wrth gwrs y system o gaethweisiaeth. So mae yna eironi mawr yn hynny trwy system creulon yn y gwledydd pell, daeth y cymuned Cymreig, Bethesda a llefydd eraill yn y Dyffryn. I gychwyn efo'r chwarel, wrth gwrs, oedd y graig yn vertigol yn Chwarel Penrhyn, felly oedd rhaid i'r chwarelwyr mynd at y graig mewn system o boncia. Dyfeiswyd y system yn ôl pob golwg yn Chwarel Penrhyn. Daeth manager newydd i mewn yn y 19fed ganrif o Loegr, ac fo nath cyflwyno y system o boncia, ac fo nath cael gwarad o'r rwbal dros tymenydd mawr, ac hefyd i gyflwyno system rewffyrdd mewnol yn y chwarel. So, Chwarel Penrhyn oedd y gyntaf un i wneud defnydd o rewffyrdd yn hytrach na cheffyl a throl neu berfeydd. Hefyd, wrth gwrs, oedd yna rewffordd eitha cynnar o'r chwarel i'r porthladd, ac oedd hynny'n chwyldroaw yn ei dechnoleg. Felin llifio hefyd cynnar iawn yn y felin fawr. Yn fanno dyfeiswyd y llu gron am y tro cyntaf i dorri garreg yn y byd. Cysylltiad efo'r llynges yn Portsmouth oedd yn defnyddio fashion system i greu llonga. Felly oedd yna cysylltiadau mawr dros Prydain Fawr oherwydd argaeledd arian a gwybodaeth gyn teulu Penrhyn. Ond wrth gwrs, y peth da ni'n cofio ydy'r helynt rhwngtha nhw a'r chwarelwyr, y gymdeithas clos o chwarelwyr, dechreuodd ymgartrefu yn Bethesda. Rwan, sefydlwyd Bethesda ar darn bach o dir nad oedd yn perthyn i'r arglwydd, a mae hynny'n bwysig. Oedd Bethesda yn lle annibynnol. Oedd y capal cyntaf Bethesda reit ar y ffin rhwng stad y Penrhyn a stad y Cwytmor. Mewn ffordd, oedd y chwarelwyr yn dweud, nid pobl chi yda ni, da ni'n pobl annibynnol, ac yn y fan hyn, diolch yn fawr, nawn ni codi ein capal. Mae Mynydd Llandigau yn hollol wahanol. Ar stad y Penrhyn, gerddi a cua bychan y gosodwyd allan gyn asiant teulu Penrhyn, ac y syniad yn fanno oedd creu pobl oedd yn adnabod dylanwad y stad, eu gyfrifoldeb nhw tuag at y stad, ac hefyd eu gwaith yn y chwarel. Ac wrth gwrs, oedd yr hen drefn chwarelyddol yn parhau tan y 60au. Dwi'n cofio y tren stem yn mynd ar Llechi i lawr o'r Felin Fawr i'r porthladd. Oedd y chwarel yn dal i weithio ar systemau Fictoraidd, Edwardaidd, erbyn canol yr 20fed ganrif. Unwaith daeth mae Calpains i mewn, oedd nhw'n dweud yn sydd time to modernise, a dyna be digwyddodd, loriau mawr ym mob man, cael gwarad o rewffyrdd. Ond eto, wrth gwrs, mae sgiliau chwarel yn parhau. Chwarel y Penrhyn dal i gyflogi cant a hanner o bobl. Da ni'n gweld pobl yn dilyn y graig yn union yr un system sydd wedi parhau o'r 19fed ganrif ymlaen.